Psalm 50. En Gsang vam Asaph. Der Herrgott höret der Erde, va da, wa d'Sonne üfgeht, bis da, was untergeht. Vom Zion her, dem allerschönsten Berg, isch die Gottheit üfgstrahlet. Sie kommt und schwieget nit. Vor ihrer wiehet d'Fier, um schien trunnig isch gwaltiger Sturm. Sie heuret dem Himmel und der Erde. Die sollen Ziege sie, wenn die Gottheit ihr Volk richtet. Die hat mir alle meine Fromme versammle, wa mit mir einen Bund haben geschlossen und mit dem Opfer haben bestätigt. Gott selber ist Richter. Darum darf nummo der Himmel schis Urteil verkünden. Los, du mis Volk, jetzt red ich. Gegen dich, Israel, will ich üs sagen. Ich bin Gott, ich bin deine Gott. Ich tue di nit achlago wegen deiner Schlachtopfer. Deine Brandopfer seh ich die ganze Zeit. Aber aus deinem Gädi will ich kein einziges Stiere und nit ein Bock aus deinen Krämen. Weisst, mir kehrt alles, was im Wald lebt. Das ganze Vieh auf Tausende von Bergen. Ich kenne alle Vögel in den Bergen. Alles, was da auf dem Matt umeinander gramet, isch mies. Hätt ich Hunger, dich müsst ich nicht fragen. Mir kehrt die Welt und ihr ganz Überfluss. Sollt ich aber das Fleisch essen von einem Stier noch und das Blut trinken von einem Becken? Bring mir gescheiter Dankopfer dar und du halte, was du versprochen hast. Du mir hören, wenn du Not hast, dann komm ich und befreie dich. Und du kannst mich segnen. Aber zu Gottlosen sagt der Herrgott: Für was denn tust du meine Gebote aufzählen und meinen Bund ins Müll nehmen? Du hassest es, wenn ich dir will den richtigen Weg zeigen. Meine Worte gehen dir in einem Ohr ein und dana am Müsser. Schelmo hast gern der Aare über und bricht es Welt seine Ehe, kommt dir das Auge recht. Du hast ein bees Müll und die Zunge brüchest für Lug und Trug. Kaum hast dich da gesetzt, zerschreckest das Müll über deine Brüder und du starmig deine eigenen Mütter verleumden. Grad so hast es du getrieben. Soll ich appa schwiegen? Meinst, ich sige wie du? Ich ziehe dich zur Rechenschaft. Vor deinen Augen leg ich alles offen. Ihr Gottvergesser, begreifet doch, sonst zerschrecken euch in Sticker und niemand kann euch retten. Der Mensch, wa Dank darbringt, gibt mir die Ehr. Dem Mensch, wa auf einen richtigen Weg schaut, zeige ich, wie die Gottheit hilft und heilt.